Timersornikkut ilukkut nukittussuseq timersoriaatsini assigiinngitsuni aallakaatitanit siuliini eqqartortareeratsigu maanna sammissavarput nunarput qimallugu timersortartunngorniaraanni suut piareersimaffigisariaqarnersut. Ilaatigummi allanngorneq angisinnaavoq nunatsinni pissartaasareerluni imminerminiit pikkorinnerit akornanniilerneq assersuutigalugu sisoraatinik oqilaniuttartuusimagaanni. Oqaatsit pillugit nalorsaqqaartarput tassa norskisut taavalu norskit saamertaqangaatsiarami aamma. Tassa oqaatsit marluk ilinniarnissaa unamminartuusimavoq. Ingammik qallunaatut pikkorissuunngikkaanni taanna arlallit qanoruna uninassutiginikuuaat. Imaluunniit isikkamik arsaattartuugaanni. Ja, siullermik unammikulassuseq taanna amerlanerupput unamminerit taava unamminerup sakkortunera soorlu maani nunatsinni arsaattartuugaanni taava holdimi naammapajaartarpugut taava Danmarkimi arsaattaleraanni taava amerlanerujussuullutik inuit holdiminniuttut taavalu holdi arlaqarlutik taava unammineq sakkortunerusarpoq. Taakku uterfigiumaarpagut. Maanna ukiorisseruttornerani sisoqqattoqaleruttorpoq. Aammalu qularnanngilaq poorskimi unammersuartoqalerpat piukkunnaatilippassuit saqqummeqarumaartut. Sisorarnerinnaanngitsumi aammali timersuutini allani. Sisoraatinik oqilaniuttartut piukkunnaateqarluartut alloriaqqinnissamut periarfissinniarlugit Kalaallit Nunaanni Sisorartartut Kattuffianni sisoraatinik oqilaniunnermut ataatsimiititaliaq ukiut qulit missaat matuma siorna Noorip avannaarsuani ilinniarnertuunngorniartarfimmut Noah Reisimut isumaqatigiissusiorput. Iluatsinnermi taanna atuarfik tassani arlalinnik atuartoqarsinnaagatta kujasinnerusumi Ski Gymnasium ujarlissagaluarutta piuminaatsorujorujussuarmik iserniarneq. Taamaattumik taanna isumaqatigiissut Sisorartartut Kattuffia Noah Reisimilu isumaqatigiissusiornikuuvugut taannalu taamanikkut ingerlanikuuvoq arlallit kalaalerpaaluit tassani atuarnikuupput. Timersortartutut allannguut maluginiagassaq tassani suna annerusarpa? Tassa kalaallit teknikkikkut pikkorissorujussuusarput kisianni ataavartumik sungiusarneq pillugit sakkortunaartarnikuuaat taamaattumik atuarfillu isumaqatiginikuuvoq ukiumut 400 tiimit sungiusarsimanngikkaanni taava Norgeliartittariaqarnagu. Taava taakku piumasaqaatit qallunaatut pikkorikannernissaa taavalu minnerpaamik 400 tiimit ukiumut sungiusarsimanissaa taakku piumasaqaatit tigusarnikuuvugut. Taannalu iluaqutaalluni imaattoq. Norgeliartussat piareersimanerunerat taanna anguneqarnikuulluni. Qanormi ippa tassami imaasiallaannaq weekendertoqarsinnaanngilaq illoqarfinnut allanut tikeraapallalaarluni kalaallinik allanik naapitsiartorluni. Taanna avinngarusimasumiinneq qanoq unamminartigiva ataakaniittunut? Tassa taanna pikkunaqutaasimassaaq tassani pikkorinnertaa soorunami qallunaat landsholdinik junior landsholdinik annguttarnikuupput. Taavalu tassuuna Danmarki nunanut allallu tikissinnaanissaanut periarfissaqalerluni. Taavalu tassuuna aqqutituaagami taanna akisullunilu piffissartornerami Tromsø avannaatungaaniikkami. Taamaalluni Tromsøminngaanniit biilerluni tiimerpaaluit aamma biileqqaarluni timilaartoq aqqutissaagami taavalu soorunami akisulluni. Taannartaa tassa unamminartut ilaginikuuaat. Taavalu aamma imaassinnaavoq taanna aamma aporfiulaartarsimasoq kiserliornissamut. Taamaattumik arlaqarlutik kaammattoqatigiittarnikuupput qujanartumik. Taannartaa ilaasa tassa ingerlalluassutiginikuunarpaat. Kisiannimi taanna Noah Reisimiitsitsisarneq qanoq iluaqutaatigiva nunatsinni sisorartartut pikkorinnerit piukkunnarluartut inerisarnissaannut? Tassa arlalinnguit qallunaat landsholdit VM-ertalerlugit pigaluarput kisianni massakkut amerlanerpaat uninnikuupput ilai skaderlutik ilai inuunertik allanngortillugu, taamatut taakku timersuutit atorunnaarlugit ingerlalernikuupput kisianni qujanartumik sungiusaasutut ikiuuttartulullu ilai ingerlapput. Taamatut nunarput qimallugu sisoqartartunngornissamik eqqarsaateqalersimagaanni nunatsinniit aallartinnani sutigununa piareersarluartariaqarpa? Tassa nalunngilarput anaanakkugut qimakkaangatsigit ilimaginngisarpassuit takkussuuttarput. Nammineq igasussaavutit, nammineq atisat errortussaavatit. Sorpassuillu tamakku mikisuarannguit ersinngitsut ulluinnakkut malugineq ajukkagut tamakku piffissartornartutut misiginartarput. Taamaattumik taanna unamminartuusimasinnaavoq, unamminartut ilagissavat pinngitsoorani aamma Øjsteinikkut oqaluukkakkit. Taanna Ukaleq pania tassa ilagivaat taavalu Ukaliup iluaqutigivaa tassa anaanakkui ilaallutik igganneqarluni isumagineqarlunilu taamaattumik Øjstein oqaluttuarpoq norskit inuusuttuararpassuit skigymnasiami ingerlaqqittut tassa taakku aamma ajornartorsiutigisimavaat. Nunatta avataanut misilittagaqarluni piukkunnartoqarnera qanoq ullumikkut illit nalilersinnaaviuk? Tassa killiffik massakkut ikittuararsuupput, taamatut piukkunnaatillit taamaattumik Sisorartartut Kattuffianni suleriaaseq nutaaq ukioq manna aallartipparput. Tassa Norgeliartitsivugut sungiusaasussat meeqqanik. Meeqqat mikisuninngaanniit sungiusaasussat katillugit peqataapput 34-gunarput. Tassalu massakkut aallartereerpaat illoqarfikkaartuni minnerpaamik marlunnik peqataatitaqaratta. Taamaalilluni ikorfartoqatigiilluta sineriak tamaat peqatigiiffiit meeqqanik pinnguartitsineq, meeqqanik sisorartitsineq aallartinnikuuarput tassanngaanniit taava sungiusaasut tullia, inuusuttuaqqanik sungiusaasunik tullinnguullugu pikkorissaanissaq anguniarparput taamaalilluni meeqqat sisorarnerulernissaat, aneernerulernissaat, timersornerulernissaat tassuuna aqqutissiuunniarlugu taava tulliani sungiusaasut pikkorissaqqinnissaannut inuusuttuaqqat qanoq meeqqaniit ikaarsaarneq taanna aamma annertoorujussuarmik piorsagassaammat nalunngilarput meeqqat inuusuttuaqqat sisorartartut pikkorissarpassuit pigisarnikuuagut kisianni unittoortarput. Aamma sungiusaasut ilaatigut amigaataalertaramik tamakkuninnga pikkoriffillit. Taava taanna norskit ABC-tut agguartarpaat. A, meeqqanik pinnguartitsineq, B, meeqqat inuusuttuaranngulersut sungiusarnerit taavalu C, inersimasunngornermi landsholdi ikaarsaarnermut sungiusaasut taakku assigiinngitsut pingasut ineriartortinnissaat kattuffimminngaanniit malersorparput taamaalilluni meeqqat inuusuttuaqqallu silami timersornissaq annertusarniarlugu aamma timersortitit kattuffiat anguniagai innuttaasut affaa nunatsinniittut timersornerulernissaat tassani malersorparput tassani siunertavoq meeqqat nuannisarlutik pinnguartarnissaat sisoraaserlutik. Taava soorunami timersuutinik allanut nuuttoqartarpoq. Taamaattumik apeqqutaavallaanngilaq kisianni sisorarneq ilikkarsimaguniuk meeraallutik taava aamma uteqqiffigisinnaagamikku immaqa inuusuttuaranngulerlutik timersuut nuannarilersimallugu ilaa. Taanna pingaartorujussuaq meeraallutik misilinnikuugaanni taava oqinnerusarami utersaarfigissagaanni arlallit taamaalillugit tassa sisorartartunngortarput taavalu timersuut aallutivilerlugu. Meeraanermi tamatta aqqusaarnikuuvugut sisorarneq, tingallattaarneq, badminton, volleyball, ila timersuuterpassuit aqqusaartarpagut. Taava naggataatigut aalajangiuttarparput una pikkoriffigineruara, imaluunniit una nuannarineruara. Taamaattumik timersortitit kattuffiit anguniagaanni ilaalluinnarpoq taanna meeqqanik aliikkutissaqartitsineq sisorarneq aqqutigalugu. Tassa skilai atortorujussuaq meeqqat sisorarluni pinnguarneq. Assorujussuaq atulerpaat sinerissami Facebookikkut taakku sungiusaasoqatigiit imminut assinik agguaassaqatigiittarami. Taamaalillugit sulerinerlutik imminnut qanoruna pileralarsaattut aamma ilitsersuutitut atortaramikkit taannartaa neriuppunga siunissami ineriartortittuarneqarumaartoq. Nunatsinni kattuffiit annersaat arsaattartut kattuffiat ilaasortaqarnersaavoq. Taamaakkaluartoq akuttupput nunatsinneersut Danmarkimi saqqumilaartumik unammisartunngortarnerat. Taamatut misiliisut ilagaat Tønnes UK Berthelsen, Kaka, Ilinniarnissaq siunertaralugu Københavnimi ilinniartuunermi nalaani Fremad Amagerimi taamanikkut anden divisionimi maanna første divisionimik taaguuteqalersumi unammisartuuvoq. Maniitsumi arsaattartooreerluni taanna Danmarkimi unammisartunngorpoq. Sakkortuvoq tassa, taamanikkut tappavunga arsaattalaarama imaattoq. Kalaallit arsaattarnerat taanna soorlu upperineqarpallaarneq. Taanna siullermik taanna suliassaavoq, kalaallit aamma arsaattarput ilaa. Taavalu holdiminniunneq taanna sakkortusinnaasarpoq. Ilinniarnertulliippoq, unammineq sakkortuvoq, inuunertulliippoq. Tassa. Taanna tappavunga sakkortunerusuvara ilungersortariaqarneq holdiminniarluni, taava takutitsiniarluni. Sakkortuvoq. Qanormi ingerlalluarniassagaanni tasamani unammisartuulluni avatangiisit qanoq ittuusariaqarput? Tassa arsaattartuuniaraanni pisinnaasat arlaqartariaqarput. Soorunami arsallaqqinneq taanna pingaaruteqarpoq, teknikkerinneq, saqittaatillaqqinneq, qasujaanneq, nukittuneq. Kisianni taannaannaanngilaq. Aamma allat piginnaasat pigisariaqarput tassa nunatta avataani Danmarkip assersuutigigatsigu Danmarkimi najugaqarniaraanni soorunami oqaatsit pingaaruteqarput kisianni aamma imminut tatigineq, taava tunniutiinnajuissuseq, pilliuteqarneq. Tamakkua pingaarutilerujussuupput tassa holdiminniarsaraluni, sungiusariartuaannarneq, takkuttuaannarneq. Arlalippassuupput. Qanormi aamma arsaannerinnaanngitsumik aamma arsaattarfiup avataani inuuneq aamma arlaatigut imaqartariaqassaaq. Qallunaat taannartaa nuannersorujussuuvoq Danmarkimi arsaattarluni. Aamma arsaannerup kingorna pisut ilaa soorlu naluara ataaserujoorluni imaluunniit aliikkusersorujoorluni tamakkua soorunami timersorneq imaluunniit arsaattartuuneq una socialerujussuugami tassa kammalaatigiinneq tamakkua pingaarutilerujussuupput. Akulerussinnaanerlu taakkununnga. Qanormi aamma Danmarkimi ingerlalluassagaanni ilinniarfik imaluunniit suliffeqarnissaq taakku aamma pingaaruteqassapput timersortartutut aamma iluatsinniassagaanni. Inuk, tassami inuk ilivitsuusariaqarpoq ilaa imatut paasillugu arsaannermut piginnaasaq naammanngilaq kisianni aamma inuuneqartussaavoq avataani. Taava ilinniartuusimanngikkaanni taava suliffeqarfik soorunami pingaaruteqarpoq. Pilersorsinnaavoq. Taavalu ukua inuusuttuusimagaanni tappavungarluni taava ilaquttaninngaanniit tapersersorneqarneq. Immaqalu aamma iluaqutaassaqaaq tappavunga aamma ilaqutaqarsimagaanni. Taamaanngippallu immaqa angajoqqaarsiaqarsinnaaneq soorlu. Immaqa peqatigiiffik suleqatigaluguluunniit ilaasortaaffik immaqa taanna pingaaruteqarpoq aamma. Aamma angusat ullormiit ullormut takkunneq ajunnguatsiarmata nikallujuissuseq holdimut ilanngukkumaarluni imaluunniit qaffariarumaarluni taanna qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa timersortartuugaanni soorlu kisimiilluni timersortartut immaqa badminton, taekwondo, imaluunniit ilaqarnerani ilaa. Taakku uuttorneqarsinnaajuarput qanoq inissisimavunga allanut sanilliullunga. Taava holdsportimi iligiikkuutaarluni timersornermi akuugaanni taava immaqa toqqortoqarnerulaarsinnaasarpoq. Kisianni pingaaruteqarpoq anguniagaqaraanni sæsonip unammisaqattaarfiup avataani sungiusarneq taanna pimoorutissallugu. Arpannerit tamakkua, qasujaallisarnerit, nukittorsarnerit. Tassa tamakkua isumagisariaqarput holdimi pulaniaraanni. Taava unammisaqattaarnerit aallartippata taava aallaqqaataaninngaanniillu takutitsilluarnissaq holdimut ilanngunniaraanni taanna pingaarutilerujussuuvoq. Illit nammineq misilittakkatit najoqqutarissagaanni holdimut ilanngukkiartuaarnerit illit qanoq sivisutigisumik ingerlava? Apeqqutaavoq tassami uanga tappavungarnikuugama ilinniagaqariartorlunga taava siullermik ilinniagara sakkortoorujussuuvoq piffissaqanngilanga taama annertunerusumik iliuuseqassallunga. Kisianni kingusinnerusukkut allamut ilinniarnermut nuukkama piffissaqarnerulerpunga taavalu aalajangiullugu tassa anguniagaqarniarlunga timersornikkut tassa. Suliffeqarpunga kisianni aamma atuarpunga kisianni aamma tassa arsaattarpunga taamanikkut taava kalaallit aamma arsaattartoqatigiinneq aamma ilaasarama tassa klubbit marluk ingerlappakka ataatsikkut. Taava kisianni takutitsilluarneq, nukittussuseq taavalu Arsaaffimmi qanoq overblikkeqarneq, teknikkeqarneq, tamakkua takutikkakkit taava tassa ajornannginneruvoq takutitsisinnaajaarneq. Taavalu holdimi iluaqutaalluni. Qanormi ippa nunatsinni ilaatigut kakkannerpaanut ilaalluni Danmarkimut imaluunniit allanut nuukkaanni imminerminiit pikkorinnerparujussuit akornanniilerluni qanoq taanna allanngorniuk? Tassa taanna tunniutiinnarujussuusoq taanna pingaarutilerujussuuvoq. Arsaannermiinnanngilaq aamma soorlu langrennikkunniippoq allanilu. Nunatsinni soorlu pissartaariarluni taava nunatta avataanukarluni. Takullugu allat allarpassuit, amerlasoorpassuit ingerlatsisut timersuummik. Taavalu immaqa kakkannerit qullerpaaniikkunnaarluni. Taava tunniutiinnarujussuusoq taanna saqqummertariaqarpoq, taavalu pilluuteqarsinnaavoq. Unammineruvoq tassa atuarnertulli ippoq. Karakterinik unammisarput ila ilinniagaqarniarluta ajunngitsumik. Kisianni aamma tassa timersornermiippoq taanna anguniagaqarani taava pilluuteqartoqartarpoq. Nammineq takkunneq ajorpoq, soorlu nunatsinni immaqa verdensmesterioriarluni taava Danmarkimukaraanni takullugit qanoq allat pikkoritsigisut taava aalajangersinnaasariaqarpoq aamma tunniutiinnarnini sungiusarneq immaqa sakkortusillugu taanna aamma pingaaruteqarpoq. Maani nunatsinni ima kakkatsigilersimagaanni nunatta avataanut misileerusuummersimalluni qamuuna suna piareersartariaqarpa nuunnissaq sioqqullugu? Isumaqarpunga nunatsinni tassami timersortartuulluni inuusuttuaraallaat tiimerpassuit atortarpagut ila timersornikkut. Kisianni una aaqqissuussaasumik kvalitet sunarpiaq anguniarnerlugu immaqa uanga kingumut qiviassuuma. Taamatut nalilerusuppara atorluarnerusimasariaqaraluarpakka, soorlu immaqa saqittaanermut, kukkunaveersaarnermut, ilinniarnerit, imatut arsaleerusaaginnarnerit. Kisianni tiimit amerlanerusut atorlugit timersornissaq taanna pingaarpoq nunatta avataanukartinni. Una aamma takussaasarpoq nunatta avataanut pilluni angerlarsilertarneq. Taanna qanoq unammillerniagassaava? Tassa oqaatsit taakkua pingaarutilerujussuupput aamma, kalaallisut naammanngilaq, imaluunniit danskisut naammanngilaq. Tassa sapinngisamik oqaatsinik periarfissaqarani ilinniartariaqarpoq taavalu. Nunatta avataaniikkutta Danmarkimi soorunami qallunaatut oqaluttariaqarpugut. Imaluunniit taassuma avataaniikkutta immaqa tuluttut. Taava taakkua pingaarutilerujussuupput. Taava una aamma malunnartarami kalaallit immaqa angerlarsertartut agguaqatigiissinnaaninngaanniit annertunerulaartunnguatsiarput. Ammasariaqarpoq ila nunami allamiippunga taava periarfissat pitsaasut ujartariaqarpakka taavalu akuersaarlugu nunatta avataaniikkama taavalu taakkununnga inuiaqatigiinnut akulerunnissaq aamma pingaartillugu. Taanna aallartigineq aamma oqaatsit piginnaanngorsaaffiginiassaat taanna aamma puigorneqartariaqanngilaq. Siorna aasarluinnalernerani Pan Am 2018 nuanneqisoq. Unammisartugut nunatsinni Danmarkimilu najugallit takutitsilluaqattaaqaat, målimiittorlu Isak Olsen unammersuarnermi målmandiulluarnerpaatut toqqagaalluni. Taassumattaaq Savalimmiuni aamma Danmarkimi unammisartuuneq misilissimavaa, siullermik Savalimmiut aallarniutigeriarutsigit. Unamminerit unamminarnerusarput siullermik taanna. Taava holdip iluani konkurrence annertunerusarluni. Taakku unamminerit naligiiffiusorujussuusarput. Soorlu maani GSS ilaa ajugaaginnaavat. Ukioq qassit ajugaapput. Taava taakani holdit arfinillit, holdit arfineq-marluupput, taava arfinillit imminnut unammisinnaasut. Taava ataatsip kakkaappianngitsoq. Taakku nuannertorujussuupput, allaanerujussuullutillu. Taava soorlu illoqarfimmi biiliinnarsinnaammat unammisinnaallutik, sapaatip akunneri tamangajaasa. Qanormi sungiusariaatsikkut allatigullu allaanerusumik tassani misigisaqarpit? Soorunami allaanerulaarpoq. Soorlu sæsonstartimi Tassani trænernerit sakkortoorujussuusarput. Ila sæson aallartinnissaanut piareerniarpalli arpaqattaarluni assigiinngitsunik spurtikujuit. Sakkortoqqaartarpoq. Maani soorlu eqqissilluta aallartikkiartorujoortarpugut sæson aallartinnerani. Qanormi avatangiiserilikkatit nutaat Savalimmiuni taakkua sungiunniarnerat qanoq ippa? Savalimmiuni ajunngeqaaq sungiunniarneri. Aamma kalaallinik assinguusakkami pissusai. Imatut tassami qanoq inooriaatsit assigiiusernermut taakku ajunngikkaluarput. Taava biilernerulaaginnartarluta. Taanikkullu taakaneeriaramik aamma iluaqutaasorujussuupput taani nuunnulu. Qanormi illit unammisartutut pissarsiaqarfigiviuk Savalimmiuniissimanerit? Tassani unamminerit immaqa naligiiffiusuni. Taanna eqqissisimaniarnissaq immaqa annertunerpaamik taanna pissarsiaqarfigivara. Taava soorlu unammisaqattaaginnaavinni sungiukkiartorlugu soorlu arsaq utaqqinerussavat imaluunniit soorlu sukkut takusinnaanerulerlugu soorlu ungasiani målerialerpoq taava sumuulerpasinnera soorlu taliami arserluarsinnaalerlugu tamakku. Soorlu forudseende. Taava nunatsinniitsiarsinnarlutit taava aamma Danmarkimukarlutit misilippat unammisartuullutit tassani allannguut qanoq illit misigiviuk? Træningskultur allaanerujussuusoq. Imaattoq. Qanoruna. Soorlu assigiinnaraluarpaa sapaatip akunnerani soorlu pingasut sisamariit trænertut. Kisianni trænerneq ataaseq immaqa 2 timer, 2,5 timeusinnaasarpoq. Taava nammineq fitnessertarpugut saniatigut. Taava kisianni taakku trænernerni assigiinngissutigut soorlu forsvari, ja, tassa ila kampeqartuaannartaratta. Taava soorlu taktiske ændringer, taakku piinnartarpagut. Soorlu imatut formikissassaatit håndboldernitsinni, soorlu taamatut. Soorlu angribimi ima iliussuugut, ima iliussuugut, forsvarimi taama iliussuugut. Soorlu aaqqitassaaqaaq, aaqqissornerusarpagut træningini taakku. Timersortartut nunatsinneersut pikkorinnerit tapersersorneqarfiat Elite Sport Greenland maanna inuusuttuaqqanik piukkunnarsaasarpoq nunarput qimallugu timersuummik aallusserusulissappata piareersimatinniarlugit. Tassa Elite Sport Greenlandimi periuseq 2020 tungaanut atuuttoq tassaniippoq piukkunnaatillit piareersarnissaat pikkorivissortunnguanngortussaminnut. Tassanilu suliniutit assigiinngitsut ingerlapput. Tassani eqqarsaataavoq aamma GUX Idrætslinje. Tassani piareersarnissaat sungiusartarnermikkut soorunalimi eqqarsartaatsikkut avatangiisii assigiinngitsunillu foredraginik tusarnaartarnerit taakkua aamma eqqarsaatigalugit piareersarnissaat pikkorivissortunngornissaminnut taanna aamma suliniutaammat. Taassuma saniatigut Elite Sport Greenland talentsamlingertitsisarpoq Danmarkimi. Tassani siunertaalluni piukkunnaatillit eqqarsartaatsikkut kiisalu angusaqarusussusikkut annertusarnissaat eqqarsaatigalugu sakkussanik tuniorarlugit aamma tassani aallartereertarput. Suunukua inuttut piareersimaffigisariaqartut taamatut nunarput qimallugu timersortartutut pikkorissutut ingerlaqqinniassagaanni? Tassa eqqarsartaatsikkut piareersimanissaq taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Taanna sakkortuumik sungiusarusulluni, angusaqarusulluni, taakkua eqqarsartaatsip aamma malinnaatinnissaa pingaaruteqartorujussuuvoq. Tassanilu inuusuttuunerminninngaanniit piareernissaat Elite Sport Greenlandip aamma siunnerfiani periusermini 2020 tungaanut atuuttumi aamma eqqarsaataapput taakkua. Ullutsinni killiffipput qiviarutsigu nunatta avataanut timersortartutut misileerusussuseq ukiuni makkunani qanoq inissisimava? Tassa una Elite Sport Greenlandimi periuseq eqqarsaataavoq ukua piukkunnaatillit amerlisarnissaat. Taassumalu kingunerissagaa amerlanerusunik pikkorivissortunik unammisartoqalernissaq timersuutini assigiinngitsuni. Taamaattumik periutsini assigiinngitsunik GUX Idrætslinje piareersarnertut kiisalu aamma Danmarkiliaraangamik idræt efterskolertut imaluunniit efterskolertut piukkunnaatillit ukua oktoberimi ataatsimiitittarpagut tassani piareersarlugit sakkussanik tuniorarlugit. Taamaattumik amerlisarusuppagut taamatut anguniagaqarusuttut qaffasissumi. Aammalu sulissuteqarusuttut taakkua Elite Sport Greenlandiminngaanniit aamma tapersersorneqartarput. Nunatta avataani timersortartunngornissaq pilerigineqarluarnerluni ukiuni makkunani. Pilerigineqarluartorujussuunikuuvoq, aamma taamatut ingerlaarusaarnikuuvoq. Taamaattumik kisitsisaatiginngikkaluarlugit Elite Sport Greenlandiminngaanniit ukua suleqatigut kattuffiit assigiinngitsut aqqutigalugit, ukua kattuffiit assigiinngitsut uatsinnut pilersaarutinik takutitsigaangamik takusinnaasarparput nunanut allanut aamma unammisartut siuarsarusullugit ukua aallartitaqarniarlutik pilersaaruteqartartut. Taamaattumik uniorpallaanngilaq taamatut suli ingerlaarusaarmat nunani allani pittanngorusullutik unammisartunik peqarmat.